Gente, recuerda que si tu lavadora golpea demasiado, digamos, golpea el tambor a la lata, recuerda que hay posibilidades de que sea la cruceta, los amortiguadores, las suspensiones de la lavadora, puede ser la transmisión que lleva, que es el repuesto principal de la lavadora, y también por último, digamos, el tambor. Si en caso, recuerda que el tambor tiene agua internamente, tiene un líquido especial, la cual si ese líquido se derrama, tu lavadora va a golpear, porque ese líquido hace contrapeso al momento de centrifugar.